Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqassava? Apeqqut taanna Qanoruumiit Qaqortumi naapitatsinnut apeqqutigaarput. Una toqqassagaluarpara, aqissuuseqqinneq pisariaqarpoq inatsit kalaallit iluanni. Pingasunngornermi Qanoruumiit nutaarsiassiinissarput aallartippoq. Ilaatigut Tuluit Nunaanneersoq Mike Keen ulluni makkunani Tasiilami naapitassaasoq pillugu takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissap Inatsisartuni upernaakkut ataatsimiinneranni akuersissutaanissaa pingaarpoq. Tamanna iluatsinngippat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen tunuarnissaminut piareeqqalluni KNR-imut oqarpoq. Sinerissap qanittuani aalisartut. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ukiut 20 sinnerlugit suliarineqartoq Inatsisartut sisamanngormat nalunaaquttap akunnerpassuini siullermeerlutik oqallisigaat. Ukiut taama sivisutigisut suliarineqarami inatsisissaq naalakkersuisorpassuarnit aqqusaarneqarnikuuvoq. Kingullertut Kim Kielsenip partiiqataa naalakkersuisoqarfimmilu taarsigaa Carl Tobiassen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorami ukiup ataatsip iluani aalisarnermut inatsisiliornissamik neriorsuuteqartoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuummik saqqummiussaqannginnami naalakkersuisutut tunuarpoq. Inatsisissarlu Inatsisartunit upernaaq manna suliarineqaleruttortoq. Akuerineqassanngippat Kim Kielsenip sunissani nalornisiginngilaa. Taava naalakkersuisut tunuartissaassuummik pinngitsoornani. Ila taava sullarlussimavunga. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni aappassaaneerlugu maajip arfineq-pingajuani oqaluuserineqassaaq. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqassava? Apeqqut taanna Qaqortumi naapitatsinnut apeqqutigaarput. Inatsillumi taarserneqassasoq naapitagut isummerput. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqassappat kingunissai suunersut pillugit Lutzi Knudsen paasisaqarluaqqaarusuppoq. Itinerusumik paasisaqarfigeqqaarusuppara isummerfiginissaanut. Allalli nalorninnginnerupput. Una toqqassagaluarpara, aqissuuseqqinneq pisariaqarpoq inatsit kalaallit iluanni. Ukua marluk tunngavigalugit una atuutsittariaqalerparput. Nunatsinni pinerluttulerinermut inatsit maanna atuuttoq pillaanermut inatsisinngortinneqarnissaa pillugu Inatsisartuni ilaasortat marluk siunnersuutaat Inatsisartuni ippassaq oqaluuserineqarpoq. Pineqaatissiisarneq maanna atuuttoq iluatsinngitsutut pinerluffigitissimasullu illersorneqarnissaat qulakkeerusullugu Inatsisartuni ilaasortat marluk Demokraatineersoq Anna Wangenheim Siumumeersorlu Kuno Fencker taama siunnersuuteqarput. Tunngavigerpiarpara ilaatigut pinerluttulerinermi inatsimmi sakkukippallaamik pineqaatissiisarnerput. Pinerlunnerit annertusigaluttuinnarput ilaanni millilaartaraluarlutik, kisianni nunarsuarmut allamut sanillersuutissagutta annertunerpaat ilaanniipput, taamaattumik iluatsissimanngitsutut nalilertariaqarparput. Iluarsiumaasagaat. Aqqusinermi naapitarput isummersornissaminut paasisaqarluaqqaarusuttoq aamma taama isumaqarpoq. Pinerlunnerni qanoq pillaasarnera ilaanni isumanni sakkukitsuararsuusarami. Ajortumik pinnittut ila. Allaanngilarluunniit, suneqarpasinngitsut ila. Malinnaateqanngitsumik pillarneqartarpoq. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqassappat inuit sakkortuumik pinerluuteqartut soorlu kinguaassiuutitigut kanngutsaasuliortut nakuusersimasut toqutsisimasulluunniit pinerluutaat aallaavigalugit sakkortunerusumik pineqaatissinneqartalernissaat Inatsisartuni ilaasortat siunnersuuteqartut angorusuppaat. Naapitatta aamma tamanna akerlilersorsinnaannginnerarpaat. Iliuutsi pinerlunnermut inatsimmi unioqqutitsinerusuunera aallaavigalugu isumaqarpunga suli ullumikkornit sakkortunerusumik pillarneqaatissiisinnaasoqartariaqartoq. Pineqaatissiinani pillaasoqartariaqartoq. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqarnissaa pillugu siunnersuutit Inatsisartuni ippassaq oqaluuserineqarmata ataatsimiititaliamut ingerlatseqqinneqarput. Siunnersuuteqartut assigalugit akuerineqassasoq aqqusinermi naapitatta neriuutigaat. Neriuppunga una atuutilissasoq. Taava pinerlunnermut isiginnittaaserput, paasinnittaaserput, pinnittaaserpullu assigiinnerulersinnaassasoq neriussuunga. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqarnissaa pillugu Inatsisartuni ilaasortat marluk siunnersuutaat ippassaq siullermeerluni oqaluuserineqartut maajip arfineq-aappaani aappassaaneerlugu oqaluuserineqassapput. Nuup ilaani Nuussuarmi saqqaani inissiaq ullumi ikuallappoq, arnaq uutitersimasoq qatserisartunit inissiamiit ikuallattumiit qimagutitinneqareerami napparsimaviliaanneqarpoq. Maani saqqaani inissiaq ikuallammat qatserisartut siggartaataat Nuummi ullaap tungaani aqqarngup qaangeraa tusarsaapput. Ikuallannermut suna pissutaasimanersoq oqaatigisinnaanngikkallaratsigit politiit ilisimatitsipput. Qatserisartut anngutilertoramik inissiaq qernerammik pujorpoq, Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Preben Kleist KNR-imut oqarpoq. Qatserisartut inissiamut ikuallattumut anngukkamik arnaq ikiorlugu qimagutitippaat, ikuallattoqarneranili allanik ajoqusertoqanngilaq. Arnaq ikiorneqarluni inissiamiit ikuallattumiit qimagutiterneqartoq uutitersimavoq ilisimmaarillunili, Preben Kleist oqarpoq. Ikuallattoqarneranik suliaq pillugu allamik oqaaseqarsinnaanani arnarlu qimagutitinneqartoq qanuinnersoq oqaatigisinnaanngikkallarani politiit pigaartuisa pisortaat KNR-imut aamma oqarpoq. Arnaq 33-nik ukiulik toqutseriarsimasutut unnarluutigineqarnermini ataasinngornermi pinngitsuutinneqarpoq. Peqqarniitsumilli nakuusertoqarsimasoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuup nalilerpaa. Pissutsit sisamat tamarmik 2019-imi oktoberimi pisimasuupput. Unnarluutigineqartup toqutseriarsimasutut eqqartuunneqarnissaanut uppernarsaatit naammanngitsut eqqartuussiviup aalajangerpaa, pinerluttulernermili inatsimmi peqqarniitsumik nakuusernermut tunngasunik eqqartuunneqarluni. Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut allakkatigut oqaaseqaammi taama allapput. Pan Arctic Vision Norgemi Vaasømi siorna siullerpaamik aaqqissuunneqarmat kalaallit nipilersortartut Nuia Issittormiorpalaarnerpaatut ajugaapput. Pan Arctic Visionilu tassaavoq Issittumi nipilersornermik unammisitsineq Eurovisionimut assingusoq. Nunarpullu ukioq manna aaqqissuussisuusussatut aamma ajugaavoq. Taamaammat Pan Arctic Visionip aappassaanik aaqqissuunneqarnera nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni kulturikkut illorsuarmi Katuami oktoberip qiteqqunnerani aaqqissuunneqassaaq. Isumaqarpunga pitsaasuusoq. Nunarput nunani avannarlerni nunanut allanut takutissavarput, Katuap pisortaa Ivar Kriegel oqarpoq. Nipilersortartuuguit maajip 15-iat nallertinnagu nalunaarsinnaavutit. Pan Arctic Vision Alaskamit, Canadami Yukonimit, Nunavummit, nunatsinnit, Islandimit, Savalimmiunit, Norgep avannaanit, Sverigep avannaanit, Finlandillu avannaanit peqataasussanik maanna ujartuileruttorpoq. Isumapiloqarluni meeqqanik inuusuttuaqqanillu tatiginnilersitsiniaaneq inerteqqutinngorpoq. Naalakkersuisut noqqaassuteqarnerisigut pinerluttulerinermi inatsisip allanngortinneqarnera Folketingip ippassaq marlunngornermi akuersissutigaa. Inatsimmi allannguinermi timikkut aamma digitaliusumik kinguaassiuutitigut innarliinerit kiisalu isumapiloqarneq tunngavigalugu meeqqanik inuusuttuaqqanillu tatiginnilersitsiniaaneq, grooming, aamma sextortion pinerluttulerinermi inatsimmi aalajangersakkatut ilaalissapput. Inatsisissap erseqqissaassutigissagaa kinguaassiuutitigut innarliinerit timikkut innarliinerusut, kisimik pineqanngitsut, digitaliusumillu innarliinerit aamma pineqalersut. Tamatuma saniatigut inuk 22-nik ukioqalereersimasoq meeqqamik 15-it inorlugit ukiulimmik atoqateqarpat tamanna pinngitsaaliinertut isigineqassaaq. Inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip aalajangersakkap Folketingimit akuerineqarnera nuannaarutigalugu tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Aalajangersakkap akuerineqarnera danskit inatsisit pillugit ministeriata Peter Hummelgaardip aamma nuannaarutigaa. Meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut innarlerneqartillugit pinerlunnerit ajornerpaartaraat. Attaveqaatit digitaliusut aqqutigalugit meeqqanit ussiiniarsarisartut, tassa børneloggerit, kinguaassiuutitigut innarliisarneri akiorniarlugit suliniutit annertusigatsigit pingaarnerpaavoq. Grooming aamma sextortion pillugu Inatsisissatut siunnersuut Folketingimi isumaqatigiissutigalugu ullumi akuersissutigaarput. Digitaliusumik innarliinerit pinngitsoortinneqarnissaat pimoorukkippput, akuersinitsigut ersersitsivoq. Suliniutit aallartisarneqareersut saniatigut inatsit atuutilersoq Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu atugaannik allanngueqataassasoq neriuutigaara. Tak. Inatsit groomingimut sextortionimullu tunngasoq juulip aallaqqaataani 2024 atuutilissaaq. Iranip Israeli sapaatip akunnerata naanerani saassutereeraalu USA Iranimut pillaatitut iliuutsinik ulluni tulliuttuni atuutilersitsiniarpoq. Tamanna USA-p isumannaallisaanermut tunngasuni siunnersuisuata Jake Sullivanip nalunaarutigaa. Iranip raketsinik timmisartuaqqanillu ungasianiit aqunneqarsinnaasunik nioqqutissiorsinnaanera pillaatitut iliuutsit aqqutigalugit eqqorniarneqarpoq. USA-p iligisaasa Iranimut pillaatitut iliuutsinik atuutilersitsinissaat naatsorsuutigalugu Sullivanip aamma oqaatigaa. EU Iranimut pillaatitut iliuutsinik assigiinngitsunik aamma atuutilersitsereerpoq. Uumasut nungutaanissamut aarlerinartorsiortut tassalu inoqajuitsup Mojavep saaniluit 70-it pinngortitamut uterteqqinneqarput. Saaniluit uumaannarnissaat anguniarlugu Californiap kujataatungaani Edwards Air Force Basemi ukiuunerani immikkut paaqqutarineqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. It's an exciting day here at Edwards Air Force Base. Our tour Edwards Air Force Basemi ulloq manna pissanganartuuvoq. Saaniluutigut soraarummeersimalersut nunarsuarmut piviusumut appakaapput. Taama oqarusuppunga. Lexi Beattip naatsiiviutigaluni uumasuusivissuarmi Living Desert Zoo and Gardensimi biologitut sulinermini saaniluit isumagalugillu alliartorneri qanimut malinnaaffigai. And being able to be with them from Aallaqqaammut paarsarileratsigilli qanoq qajannartiginersut takoreerlugu maannalu pinngortitamut uterteqqinneqarnerminni avatangiisinut alapernaallutillu narajortut aamma saaniluttut inerissimasutut qanoq iliussanerlutik nalunngeqqissaaraat takullugu uangaalluni assut tulluusimaarnarlunilu pissanganarpoq. Ikumatitaq una Olympiadep ilisarnaatigilluartagaa Grækenlandip kujataani marlunngormat ikinneqarmat persuarsiutigineqarpoq. Maani qanga itsaq olympiadertarput. Taamanilu tassa Kristusip inunngornerata ukiut 776 siornagut kiisalu Kristusip inunngornerata ukiut 393 kingornagut timersortarfiit naalaffiillu maani piupput. Parisimi juulip 24-anniit aggustip aqqarnganut olympiadertoqannginnerani ikumatitaq 5000 kilometerit angallanneqartussaavoq. Timersortarfitoqqamiit Olympiamiit Grækenlandimi qeqertaanilu angallanneqareeruni Parisimi Olympiademik aaqqissuisunut Athenimi aprilip 26-ani tunniunneqartussaalluni. Kilometerini tuusinterpaalunni ingerlaartut ingerlaarsimasullu sammiinnassavagut, tamatumuuna nunatsinni. Tuluimmi nunaanneersoq Mike Keen nunatta pissaritilaannaanik nerisaqarluni Qaqortumiit Upernavik tikillugu siorna qajariartoq Tasiilami ulluni makkunani naapitassaavoq. Siorna kitaani 2200 kilometerit qajariarsinnarluni Tunumiit kitaanut uiarniarnersoq paasiniaaffigaarput. Mike Keen Tasiilami eqqaanilu nerisassanik ulluni makkunani misileraallattaavoq. Periarfissammi suulluunniit atorlugit nunatsinnukaqqinnissanik kissaatigiuarsimallugu oqaluttuarpoq periarfissarsilluarsimavorlu. Yeah, I'm cooking. Actually, I'm not kayaking this time. Igasuuvunga, matumuuna qajarianngilanga. Tassami aamma manna sikuuvoq. Hoteliaqqami The Red House-imi Tasiilami igasuuvunga. Sapaatit akunneri pingasut maaneereerpunga, sulilu sapaatit akunneri marluk maaniissallunga. Kingorna Londonimut utissaanga. Nunatta pissarititaanik nerisaqaleqqinnissani nunatsinniinerminut pingaarnertut tunngaviginerarpaa. Siornami ulluni 76-ini nunatta pissarititaannaanik inuussuteqarluni qajariarpoq. Maanna qajarianngikkaluarluni kalaaliminiinnarnik nerisaqarpoq. Yeah, part of the reason I came here was to Siorna Qaqortumiit Qaanaamut qajariarninni nerisakka nerisareqqilerpakka. Angalagama iluarusunnikooqaanga. Taamaammat qajariarnanga kalaaliminertoruma qajariarninnut sanilliullugu timinnut sunniutissai paaserusuppakka. Naak timikkut assoruunngikkaluarlunga 12 kiilunik oqilereersimalerpunga. Ajunngitsorujussuuvunga, nukissaqarluarpunga sinilluartarlungalu. Mike Keen siorna angalagami annaminik misissugassanik Pinngortitaleriffimut nassiussisarpoq. Taakkulu inerneri aatsaat aappaagu paasisinnaassallugit Pinngortitaleriffimmeersup Aviaja Lyberth-Hauptmannip nassuiaatigaa. That's what we got. Kalaaliminiutigut pinngitsoorsinnaajunnaarsimallugit Mike Keen oqaluttuarpoq. Kitaani kalaaliminerniit allaanerulaartunik Tunumiinnermini nerillattaavoq. Allaammi puisip aava uninngatitaq, tassa kukkarnaliaq, misilissimavaa. Every part of the seal, I think I've tasted. They have a speciality here called aqaa. Puisi tamakkerunarpara, puisip aava mikiarsiaq tusarakku misilittariaqarlugu eqqarsarpunga. Pissarsiarinaveeraluarpara, dealerilaamili pissarsivunga. Kiviatut ippoq, sakkortoorujussuuvoq, immussuarmut eqqaanangajalluni, taamatullu aamma tipeqarluni, mamaraarali. Mike Keen siorna Qaqortumiit Upernavimmut 2200 kilometerisut isorartutigisumik qajariarpoq. Qaanaamulli angunniaraluarnini naammassinngitsooramiuk aasaq manna naammassissamaarpaa. Allakkisartussaagamilu anguniakkani naammasserusuppaa. I still have some letters to deliver, so some two or three people in Qaqortumiit Arsummiillu allakkat marluk pingasut paaraakka, Taqqavanimiummi Qaanaami ilaqutallit allakkanik nassartippaannga, akisussaaffimmillu tunineqarnera pimooruppara, taamaattumik apuutissavakka. Mike Keenip kalaaliminerpassuit misileqartuartaramigit ilanngutassiap naanerani puisip isaanik tamuaniarsarisoq takuarput. Taassuma Qaqortumiit Qaanaamut qajariarnissani ukiut marluk matuma siorna Nuup Kangerluani qajariarnermini pilersaarutigilersimallugu oqaluttuarpoq. Upernavimmiillu Qaanaamut qajariarluni aggustimi misileeqqinnissani pilersaarutigaa. Upernariartorneranilu imaq qajariarfissaanersoq paaserusukkukku tassuugu DMI-p silassamik ilimasaarutaa Josephine Rasmussenip saqqummiukkaa takusinnaavarsi. Ulluni makkunani Maniitsumi angutit inersimasut futsalimik nunatsinni pissartanngorniupput, nalunaaqutarlu arfineq-pingasuniit timersoqatigiiffiit Ilulissaneersut N-48 aamma I-69 unamminerat KNR2-kkut malinnaavigisinnaavarsi. Uagut aqagu nutaanik nutaarsiassaateqarluta uteqqissaagut, unnussiorluarisi.